Parski ou kone kan ou servi enn pei, ninport kisannla, ki li mwa, ki li Sir Seewoosagur, ki li Paul Bérenger, ki li Jack Lalonde. Enn servis sa, enn sakrifis sa, bizin konn respekte sa. Ena karma ki zwe ladan. E seki ou plante, samem ou pou rekolte. Ena dimoun va dir pa kone, pourtan li vie koze sa. Larou, li tourne. Li al dan enn direksion, li pou revinn dan sa direksion la, divan. Ena enn koze ki dir, celui qui sème le vent récoltera la tempête. E tanpet la pou vini sa. Ou kone, enn lavantaz nou gagne la. Toultan koz sa kamarad Arvin, ki Anil Bachoo, ki Lopez Bandhu, ki Jim Seetaram, ki ninport tou bann kamarad. Parski sa enn fwa la nou pe kone ki dimoun ki ena kouraz e ki dimoun pena kouraz. Li pou bizin kasiet so figir. Me li pou dir, wi, nou mem li. Me li kasiet so figir. E ou kone seki pa bon dan sa pei la, mo dir ou li fran. Mo finn vinn Premie Minis plis ki 14 bann ane, mo kapav trouve tro boukou zafer politize, tou zafer politize. Mo dir ena dimoun li swaf pouvwar, li bizin dan pouvwar. Ou kone, mo dir ou fran, ena dimoun li kapav vann so konsians pou li gagn tiket dan eleksion. Li vann tou li. Ena pe perdi latet, kouma ou latet pe trouve, ena pe perdi latet. Ena pa pe konpran kifer Manko la, Manko ti pa pe konpran sa bout la. Ena enn obsesion. Get dan kamarad la, dan nimero 18. Kanpagn fer kont mwa. Ena pe dir tou, vot Arvin Boolell, se pe vot Navin Ramgoolam la. Me mo bien kontan Arvin inn gagne, parski mwa ki gagne.